Ɛ nir malä kɛn nhiam kä naath thi̱n liɛŋkɛ ruacni kɛ thok nɛɛni ti naath kä Nuer Online TV. Mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn channel mɛ go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak kɛ naath thi̱n kɔ̱kiɛn ɛn lɛr dan banɛ liŋ. Ɛ gua̱a̱th ëëdan ëë ca Unified Force kiɛ National Unified Force, ca kɛ la̱th lät kɛ jɛ kiɛ ca kɛ lony lät kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan. Kɛ cäŋ kä 15 kä pay 11 ruɔ̱n 2023. Ɛn lɛr dan bal kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ca lat ɣöö ca National Unified Force ca kɛ jiök ɛn ɣöö yɛn cuarɛ rɔ̱dun mat rɛy politikɛ kiɛ kɛ siasɛ. Ɛ jɛn lɛr dan bal kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel mɛ go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak kɛ naath thi̱n kɔ̱kiɛn. Kä nhɔkɛ ben ɛn ɣöö der cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuer Online TV kɛ ɣöö der subscribe, kɛ ɣöö dee lɛr dee kɛn kula cup guänh tin kɔn tin cikɛ bi rɛc kɛ jɛ. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ mɛn ban liŋ ɛ jɛn ɣöö National Unified Force rɛy wec kä South Sudan ca kɛ jiök ɛn ɣöö yɛn cuarɛ rɔ̱dun mat kä siasɛ, ram kɛl mi general mi ci ruac rɛy gua̱a̱th ëëdan ëë ŋa̱r kɛ ŋa̱r ɛn thi̱n kɛ wädiɛn lät ban jɛ cu liŋ kɛɛl go̱rɛ bi jɛ nyuak kɛ naath thi̱n kɔ̱kiɛn. Ca lat ɛn ɣöö ci ram ɛn la kuäär decni tin ca mat tin cɔali National Unified Force tin ca lony lät ti cuɔp kɛ ki̱th. Ca lat ɣöö ci kɛn rɔ̱diɛn bi mat kɛ politik kiɛ kɛ siasɛ. Ca lat ɣöö kɛn bikɛ na̱n kɛ siasɛ kiɛ kɛ politik, ca jɛ lat inɔ. Latdiɛn kɛn naath tin la decni kiɛ National Unified Force tin kɔn ti ca lath lät kiɛ tin ca lony lät kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɣöö bikɛ naath diaal gaŋ rɛy wec kä South Sudan. Ci kɛn bi cuɔ̱ŋ kɛ politician kiɛ kɛ siasin duŋdɛ ɣöö bikɛ cuɔ̱ŋ kɛ kui̱ wec South Sudan. Kɛn cɔal kɛ National Defense Force kiɛ South Sudan National Defense Force kɛ naath ti bi cuɔ̱ŋ ni kɛn kɛ kui̱ South Sudan, ci kɛn bi cuɔ̱ŋ kɛ kui̱ ji̱ siasin kiɛ politician. Ɛn NUF kiɛ National Unified Force kɛn kɛ mat decni ti go̱o̱r rɛy wec kä South Sudan. Ce̱tkɛ gua̱a̱th ëëdan ëë ca jɛ ŋa̱c ɣöö ci ko̱r cɛ tuɔɔk ni kɛ ruɔ̱n 2023, ɛ tëëkɛ buɔ̱n ti ci bɛ raar. Ɛn buɔ̱n kɛn buɔ̱n tɔ̱tɔ̱ ca cɔal kɛ kɛn ɣöö kɛ party ni. Ca lat ɣöö kɛn buɔ̱n tɔ̱tɔ̱ ci naath tin kɔn ti la National Unified Force kiɛ decni tin pay ka̱m raar ci kɛn bi cuɔ̱ŋ kɛ kɛ. Ce̱tkɛ ɣöö ci kɛn rɔ̱diɛn bi cɔl ɛn ɣöö kɛ ji̱ SPLM-IO kiɛ kɛ ji̱ SPLM kiɛ cuŋ kɛ kɛɛl kɛ kumɛ kiɛ ci kɛn rɔ̱diɛn bi cɔl ɣöö kɛn kɛ ji̱ SSOA. Ca lat inɔnɔ. Ci kuäär ɛn kɛɛpkɛ ni General Santino Deng Wol cɛ jɛ lat ɛn ɣöö ci kɛ decni, ci kɛ rɔ̱diɛn bi mat kä decni tin kɔ̱kiɛn, tin la decni lɔrä baaŋ rɛy wec kä South Sudan ce̱tkɛ decni tin kɔn tin cuŋ kɛ South Sudan ni wän kiɛ decni tin kɔn in cuŋ ala South Sudan ala SPLM kɛnɛ decni tin kɔn in cuŋ kɛ SPLM-IO. Ca lat ɣöö nan kɛ kɛ nɛy ti ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱ kɛ ɣöö kɛn ca lat ɣöö kɛ naath ti kueny kɛ ni kɛ kä kɛn buɔ̱n ti diaal ɛ tɔ̱ni. Kɛn ca kɛ cu cɔl ɣöö kɛ National Unified Force kiɛ kɛ decni South Sudan National Defense Force ti bi gaŋ ni South Sudan kä ruaadɛ kä ci kɛn bi gaŋ ni politician ni kɛn bi diɛɛri kɛn kɛ riɛk ɛn daanɔ dee tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan ca jɛ lat inɔnɔ. Ca jɛ lat ɣöö mɛn bi kɛn ɛ la̱t ɛ gaŋdiɛn kɛ wec kä ruaadɛ rɛy wec kä South Sudan. Ca kɛ jiök ɛ ramdan in la General ɛn pay kɔn liŋ cɛ kɛ jiök ɛn ɣöö raan kä yɛ ci rɔɔdɛ guic ala ɣöö tëëkɛ do̱riɛn mi bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ. Cɛ lat ɣöö yɛn kɛ yɛn decni South Sudan ti ci cɛɛt kɛ decni tin kɔ̱kiɛn kiɛ decni tin kɔn ti la decni South Sudan tin te thi̱n ɛ wän. Cɛ kɛ jiök ɛn ɣöö a diɛɛr ni yɛn kɛ mal rɛy wec kä South Sudan, cɛ kɛ jiök ɛn ɣöö ca buɔ̱ni kiɛ party ni ci kɛn kɛ bi luäk kiɛ ci kɛn bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɛ. Ci kɛ rɔ̱diɛn bi lat ɛn ɣöö kɛn i̱ kɛ South Sudan People Defense Force. Kä ci kɛ rɔ̱diɛn bi lat ɛn ɣöö kɛn kɛ SPLM-IO, ala SPLM-IO kiɛ SPLM-IG, kiɛ SSOA, kiɛ decni South Sudan in kɔn tin te thi̱n wän tin ka̱n kuany kä Unified Force ɛn ca lat ɛn ɣöö ba la̱th lät, mi ca la̱th lät ɛn gua̱a̱th ɛmɛ kä bi naath bi kɛn kɛ gaŋ kɛ ruɔ̱n 2024 ɛn bi ben. Cɛ kɛ jiök ɛn ɣöö la̱tdun ɛ ɣöö bia wec bia jɛ gaŋ kä bia jɛ guic kɛ riɛk mi dee jɛ däk ɛ nyɔk mi tëë kɛ riɛk mi dee tuɔɔk nɔmɔ ɛ la̱tdun yɛ naath in kɔn dɔl Unified Force. Ca ruac ɛmɛ ca jɛ lat kɛ naath in kɔn tin ruac kɛ decni. Ca lat ɣöö kɛ ruɔ̱n 2018, ca decni ti cuɔp kɛ 4803, kɛn 43 ɛ ti kɛ decni ti ca train kiɛ ti ca ŋiɛc. Kɛ ɣöö kɛn bi cuɔ̱ŋ ni kɛn kɛ kui̱ kumɛ South Sudan kiɛ South Sudan kɛɛliw. Ca lat ɣöö rɛydiɛn ca decni ti cuɔp kɛ 153 ca kɛ graduate kiɛ ca kɛ ka̱m raar kɛ thuɔ̱kdiɛn kɛ ŋi̱i̱c kɛ jɛn kɔr pɛn tin pay wä. Ca la do̱ kɛn mat yɛn diaal kɛn dëëcni kɛ dëëcni ti cuɔp kɛ ki̱thni ti 63 duŋni ɣöö rɛydiɛn kɛn nath tin kɔn ca graduate kɛ tin ca ka̱m raar kɛ thuɔ̱kdiɛn kɛ ŋi̱i̱c ɛn raan ca ka̱m kɛ. Kɛ ɣöö kɛn bikɛ nath bi kɛn kɛ gaŋ rɛy wec kä South Sudan ca la do̱ kɛn kɛ ki̱thni ti 53. Ɛ kɛn nath tin kɔn tin ca ka̱m raar gua̱a̱th ŋi̱i̱cä. La̱tdiɛn ɛ ɣöö bikɛ kueny gui̱i̱ni guic kɛ ruɔ̱n 2024 ɛn bi tuɔɔk kɛ pay 12 ɛn bëë. Ram ɛn la läri ɛ la rɛy kumɛ kä South Sudan ni Michael Makuei cɛ jɛ lat ɣöö kɛn dëëcni tin ca luny rɛy la̱t ɛn tämɛ ti la Unified Force kiɛ National Unified Force la̱tdiɛn ɣöö bikɛ South Sudan bi kɛn ɛ luäk kɛ ga̱ŋ kɛ ruɔ̱n ɛn bi ben kɛ ɣöö thilɛ ko̱r mi bi rɔɔdɛ nyɔk ɛ nyɔk. Kiɛ bikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ South Sudan kä ruaadɛ ci kɛn bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ siasin kiɛ kɛ politician ni. Ɛn ɣöö bi mal bɛ ti thi̱n rɛy wec kä South Sudan ca lat ɣöö ɛ la̱t National Unified Force. Ɛ la̱tdiɛn kɛ ɣöö jɛn la̱tdan ca kɛ ŋi̱eec kɛ jɛ kɛ kɛn kɔr run tin kɔn tin ca ŋi̱eec kɛ jɛ. A tuɔk ni kä ruɔ̱n 2018 a ben kä jɛ ruɔ̱n 2023 ɛmɛ ca lat ɣöö kɛn ca kɛ ŋi̱eec kɛ discipline kiɛ kɛ ciaŋ päl kä piny kɛ ɣöö la̱tdiɛn kɛɛliw bi diɛɛr kɛn kɛ South Sudan ci kɛn bi diɛɛr kɛ kua̱r kiɛ ni politician kiɛ ni siasin ɛmɔ ci kɛn bi cuɔ̱ŋ kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan. La̱tdiɛn ɣöö kɛn cual kɛ National Defense Force kiɛ South Sudan National Defense Force, tin kɔn ti bi cuɔ̱ŋ ni kɛn kɛ South Sudan kä ruaadɛ kä thilɛ do̱r mi bi raan bɛ cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Ci kɛn bi cuɔ̱ŋ a lo̱o̱ bikɛ buɔ̱n kiɛ party ni tin kɔn a ruec rɛy wec kä South Sudan ci kɛn bi cuɔ̱ŋ kɛ kɛ kɛɛl. Ca lat ɣöö la̱tdiɛn ɣöö kɛn ba kɛ cɔl i̱di ɛ la do̱riɛn ɛ South Sudan ɛ cɛk. Do̱r ɛ ba cɔl kɛ ba kɛ cɔl i̱ South Sudan kiɛ National Unified Force, mi lɛni kɛn kiɛ National Defense Force mi lɛni kɛn ɛ la dëëcni tin kɔn ɛ gaŋ kɛ South Sudan kɛ ɣöö ci South Sudan cɛ bo̱o̱r rɛy ko̱o̱r. Mi tëë kɛ siasin kiɛ politician mi ci mi jiäk ci la̱t bi kɛn kɛp ni jɛ kä bi kɛn ɛ nyuɔ̱th mi da̱a̱n la nyuɔ̱th kɛ ram mi ci wec ci jɛ dee go̱r ɔ bɛ däk. Nɛmɛ ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ɛn kua ji̱ Unified Force kiɛ National Unified Force kua kɛ la la̱th lät kɛ jɛ kiɛ kua kɛ la ŋi̱i̱c kɛ jɛ kɛ kɛn kɔr runi ti̱ti̱. Gua̱th ëëdan ëë ci rual cɛ dee tuɔɔk kɛ jɛ mi ka̱n kä mal a lät kɛ jɛ ca lat ɣöö kɛn Unified Force pa̱nydiɛn ɛ wa thil kuak ti ca jek ti ba la lät kɛ jɛ ce̱tkɛ mɛc kiɛ kuak tin kɔn tin dee kɛn kɛ cam kiɛ ni duɔ̱ɔ̱r dee gua̱a̱ kɛ tëkdiɛn. Ca lat ɣöö kɛn kuak tɔ kɛn kɛ jek ɛn täämɛ ca lat ɣöö ca dëëcni ti cuɔp kɛ ki̱th ca kɛ la̱th lät rɛy wec kä South Sudan ti la National Unified Force kɛ ɣöö ɛ kɛn nath tin kɔn tin bi South Sudan bi kɛn ɛ tuɔk kɛ mi gaŋ kɛnɛ. Ca lat ɣöö ɛ kɛn i̱ ti nhiam tin ca la̱th lät. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel mi go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak ni ti kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn go̱r kɔn kɛ thok nɛn ti naath bi kɛn kula wä guänh thi̱n kɔ̱kiɛn go̱r kɔn kɛ dee kɔ thi̱n. Ɛ jɛn gua̱thdan dee kɔn cuɔ̱ŋ kɛ jɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t ku jɛ nyuak nath kɔ̱kiɛn kä ku subscribe bä. Bia tekɛ mal. Bye bye.